mana whanau. Wa ia sauni ai mo o e maule ola e whawawau. So se me lava e langona ina pea lea mawhana whana. Lea la le nau so e wasui ai lo uolanga. Ie se me le lei o te fiata uatu mo oe. Lo uso e potu mau e alo wha moe moe. A whaiele ai saulo ai Yesu. O ia o le ali o le file mu. Whaalongo matalia le mea lofa ua saunia. E ana whai e le ai se lofa se manu e le ai se ola. Ia e mana tuana fio mai Yesu i le langi. Leo se mea noa e na fio mai o ia o le lave ai. Whaatau nuu ina mea uma o le finanga lole o le tama. Na mafua ai o na whaatau vai a te ia le ma. Olo na satau ro matau pa ua tuilunga o le ala. Olo na manao ia whaatau nuu ana polo kalama. Mana tua loa i lo wha moe moe. Lene ia lo wha moa uma oe. Whaalongo matalia le mea lo wha ua saunia. Te ana whai e le ai se alofa. Se manu e le ai se ola. Whaalongo matalia le mea lofa ua saunia. Te ana whai e le ai se alofa. Se manu e le ai se ola. Se manu e le ai se ola. Se manu e le ai se ola. Se manu e le ai se